niki dami dami fuain accíl, beca beci dami fuain accíl Arosor mazé. Sina kúli di mumkin zade fuain ín Arosor mazé, Arosor mazé accíl. Fuain ín hoçé hoó né? Ehón halotor mazé Abu Ammar Jununir fuain, zedin Abu Ammar Jununi. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Hás gorí aijja 1 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mongdur mazé e Mog loiyóre añára Ruáingga mujahid ókkol loiyóre boóut dinor larái soledde onorá fúnor. Héçe Moge yó bicí fiça hádda asé, baade yó añára Ruáingga pablik ókkolore bicí zulúm ókkol solér Mongdur mazé. Héndilla Ruáingga e pablik ókkol hánalot duk far, tákalot duk far, éçe fúañti faní uçé zodder, héndilla barecór thaimor mazé añára Ruáingga ókkolore hondilla gorí Moge zulúm gorér onoráre bicí báñgi suri kessú hotá hoiyúm. Ar laás orottor mazé uggúa báiye añárar koumoré kessú information diyé, yiáno forottí fúnai diyúm. Tóile añára Ruáinggare hondilla gorí zulúm gorédde, yiánottún 6-7 din, 8 din, 10 din age zennán Mondur uttore Hawar Bili hoói zaga asé, zaga híanottú onorá beggúne fúinno dé hotá. E manúic beggún niyalaiyóre Hawar Bilor eskulor mazé leigíl goi. Eskulor mazé lizai maiyafuainnún beggún eri de félail, 10 bosóror nise morotfuainnún eri de félail. Argín 10 bosóror uore óiten zedún morotfuain ókkol asé híin beggún eskulor mazé rakí dil, híontún 2 din 3 din baade manúiccún beggín lizaiyóre Taná Cókor mazé leigíl. Taná Cók hoilé, Hawar Bilor uttor dhákottú zennán Taná Cók asé, Taná Cókor mazé lizaiyóre raikké manúiccún beggínoré. Tóile héçe dase guragara góror mazé fuain beçiyain hítara dase manúiccúnolla bát ókkol lizaitó, bát ítaralla bát lizai lizai hábai faitto. Taná Cók hían tó yiánottún 1 mac lóti ór, Mog loiyóre ítara military loi maramari óiye de híanottún military ye Taná Cókore eri diyóre gíl goi. Híyalottí ehón Taná Cók hían Mogor kobzar mazé asé. Tóile híanoré ehón sekkén banaiyé dé Moge, Mogor sekkéngor mazé añárar family bái, bái boin, báiyain ókkol iínoré héçe lizai raikké Taná Cókor mazé. Tóile yiánottún 2 din 3 din age, 4 din 5 din age zettór mazé Bangladecór network bon gorí donor zoriya añárar báiyain ókkole Mongduttú hóbor ókkol añáráre di no farér. Endilla mojburan thaimor mazé tará dase Mog ókkole añárar báiyain híinoré mari féla cúru goijjé. Ek dine dui zon, tin zon, sair zon, fañs zon endilla gorí gorí mari mari eri rasta hañsar mazé félai de. Ó ze tarár báiyain ókkole, fuain ókkole, beçiyain de héndilla bát ókkol, hána ókkol tarálla lizaibar cómot mazé geidor mazé aññí diyum héen gorí tará hána híin loi féle. Loi gura fua yátoba beçiyaindóre duñra de. Endilla zettór mazé 4-5 din fán dol ói no farér. Baade héndilla gura fuainde, beçiyainde sursar gorí, Taná Cókor fuk dhákottú héndilla dhákottú dhákottú áñçi táñçi saiyé de éçe mora baade kessú nái. 10-15 zon héndilla mora dahá giyé, siyára surot ot nofa mano giyé goi. Tóile lok foijjé, kissú cíyale háiye, kuñre háiye, endilla lele fere gorí félaiye. Añára Ruáinggar gaa iín, añára Ruáinggar jisim yián kuñr cíyalor rizuk banai félaiye. Hone? Terrorist Moge. Tóile aññí aijja onorár muúntun hotá iín hoóidde bicí ocánti gorí hoóir, kiyólla mor báiyain, mor murubbi ókkol héen goillé, añárar báiyain iínoré basai loibolla, añárar báiyain iínoré eri diyaibólla, héndilla uggúa hímmot ola, héndilla uggúa elómdar, héndilla uggúa politik ola manúic nái de añárar Ruáingga zatir bútore. Añár hotá óilde, Mog bagir tabbí asé. Añárar Ruáinggar bútore de ze honó tabbír homi nái. ARSA gorók goi, ARSAr tabbí asé, Mog bagi gorók goi, Mog bagir tabbí asé, military gorók goi, military tabbí asé, ze honó uggúa tabbí añáráttu asé. Añára Ruáingga zati ibá tabbí gorár mazé ek lombor foribó. Galali gorát de tabbí gorát. Tóile hétara óile añárar báiyain híinolla, zennín, cót dú cólloti manúic tará ehón bon gorí raikké, Hawar Billa manúic, Taná Cókor mazé. Iín eri diya faibólla honó surot ki añárar elómdar ókkole, añárar síyasi goróiya ókkole gorí no faredde né? Ar náki iín eddúrot mari félaibo de manúic? Ó mor báiyain, Aijja ezzon, háilla ezzon, foóro duzon, toccú fañszon, endilla gorí zodi ki añár Ruáingga zati iín endilla gorí fúrai félailé, e dórar mazé Hawar bilor manúic sáf fúrai félaibo. Kissú din baade ar fara dóribo, hé farar manúic sáf fúrai félaibo. Yá maredde beggún juan ókkol, hoicco fuain ókkol. Ítara hána no diyóre mari féler. Muthé hána no dito, hána no moitto, 20 sal dimá tákito. Muthé hána no dide endilla no. Tará baijja baijja fúrai féledde, baijja baijja mari féledde. Tanacók ettór ekkán gañthi tanacók hoó de yían. Yíanor mazé ei 100, 150, 200 manúic héen goilé híin honkunor mazé ekzonoré ek kamarat ek kamarat rakí dóri faribó. Haré hone hotunot mari féler hísab asé né? Tóile yíantu tin dinot de, dui dinot de network far. Hétolla báiyainde añáráre information ókkol diyaiyér, tarár hálot hoddúr hás gorí, zedún duniyar bútore añár Ruáingga zati añár hotá buzóde asó, ó musolman báiyain, onorá hás gorí Hawar bilor manúic iínolla dua goijjó. Etará zanor safety nái, etará hotúnot sáf gorí mori zagói. Hé zedin dóri loi giyé, iín honó ekzonor hóbor edde nái. Sáf gorí beggún mari félaibo. Iín tará mari félaibolla gólaiye, mari félaibo. Kiyá? Hétararé súrai loiya, hétaralla diyór matoiya, hétara ki goillé eri dibo de, uggúa fusár gorí edde nái. Ki thiañ loi eri dibo de, náki ar ki gorá foribó de, náki taráre manúic diya foribó de, hondilla, zendilla gorá foribó, endilla razi ówa foribó né nái? Razi ói manúic illa féla foribó. Yá zodi ki onorá e hítar kintu ze añára nizam mari táki, mengó nizam mari táile mon bazi ókkol, bazi ókkol. Yá itarár hálot hondilla óibo, taráre hone súraibo? Zedúne mor bídiyo gún fúnor, onorá zodi ki sóiyi lekáfora gorí zano de óile duniyaré zano. Mamala yián, yián cóno mamala no, ek farar manúic beggún mari féledde, ekku fúañti Moge. Ibá hókumot no, ibá uggúa terrorist, ibá uggúa bagi dhai. Itará zodi ki añára hodún am pablikore endilla zulum gorí mari féla farer hoilé, yiánor duniyattú bisar só. Añárattú nize bazi bisar goríya nái. Nize bazi bisar goríya táile, óde zendilla, tará zendilla, Mog zendilla bom mari fare, añárar Ruáingga héndilla community, añárar goi héndilla manúic beci asé no ni? Thiañ tuli maro. Cóo de híyan mazé añára 100, 200 mari, moribó de né? Añárar Ruáingga híyan mazé tanacókor mazé 100, 200 asé de né? Mori zogói. Ottú uçí mari do bom, hétare morok. Iín óilde bodola bodoli ham. Yá taráre maribólla añára sai táki, duróttu enko sai táile, ó mor murubbi ókkol, iínoré basoiya nái. Tóile añáráre tuáñra basoiya nái, onorá lekí uri faro, hoói faro, dece bidece ziyót bisar fo, híyot bisar óile diso. Kissú manúic mori giyói, ar kissú manúic asé de híinoré basai faro no só. Acá gorí de onorá mamala yiánor mazé kissú báfa sinta goríba buli. Hás gorí Arkanor mazé, ehón Mongdur mazé óde beci cúndor larái solér, añárar ARSA r báiyain loi, héndilla héçe ARSU r fuain ó dahá zar. ARSU r fuainde training de diya asé, larái gorí diya asé. Iín hon plan loiyóre hondilla gorí larái gorí diya añára hoói no faijjum. Yíantu dui ek din age uggúa murubbir hotá fúnilam, hé uggúaye hoiyé fán, onorá Mogor fuañti só, Ruáingar fuain asé, militarir fuañti só, Ruáingar fuain asé, ARSA r fuañti só, Ruáingar fuain, ARSU r fuain, beggín zeçé só héçe ar Ruáingar fuain asé. Toi iín maramari halloi hone goríbo dé? Onorá beggún honó ettefak ói zogói, honó ek dhaim mazé goli zogói, mone hoilé militarir fuañti gologói. Militari de mukóttu héen óile hoiyé, tuáñra dec azad gorí tuáñra lo héen óile hoiyé. Moge noiyó hoó, noiyó hoibó. Hétara Bangili dhaker Ruáingare zindigi bosór gulam hísabe táki faribó, gulam hísabe táki faribó. Mog loi añárattún eggúa ówa no forer, onorá musolman beggún eggúa ói zogói. Tuáñra eçé kissú, héçe kissú, uçé kissú goillé tuáñra tuáñra mari, tuáñra tuáñra fore daba gorí. Acá gorí de añár hotá to onorá kissú buzí faror. Ehón añárar eggúa murubbi sáfe kissú information diyé, fura koumoré hár tonzimor babote kissú hotá hoiyé. E hotágún yala onoráre aññí fúnai, onorá ekkána gorí fúni amol goijjó. Bídiyo bídiyo bec lamba no goijjúm, meherbani gorí onorá faille cómot tákile e murubbi uwar clip ún ekkána gorí fúni zo, bari bec lamba no óibo, 2-3 minit, 4 minit aní fúni zo. Ze jamaat niki de asé ARSA aleki, fura Ruáingar ma baf boinora ham gorer. ARSA lekin fura Rohingyar maa baf. ARSA lekin hókor jamaat. ARSA lekin ijjotor jamaat. ARSA lekin maa boinaintor hefazotor jamaat. ARSA lekin Rohingyar hókor jamaat. Héndilla uggwá jamaatore Bangladecor mazé ki hoto kisimor zulum goijjé. Hatta ke zero point ottu foijjonto lorai di diba hono RSO. Duniyar uore RSO hoó de íbaye koumor ettefak no sa, koumor cánti no sa, koumor itminan no sa, koum de asé suluk no sa, híba hono hoór na RSO. Koumore intisar goríya. Kiyólla RSO mazé ziín niki de asé, boro boro de asé, lidar ókkol asé, ítara de asé, oinno oinno decor mazé citizen loi félaiye. Onora sói, Nur Salam, England, United States of America, United Kingdom, England, bade de asé endilla Jumhuriyat Bangladesh, endilla oinno oinno decor mazé ziín niki de asé, RSO r boro boro lidar ókkol asé. Ítara to zefó boijjé óiye, feçó boijjé óiye, zefó boijjé, feçó boijjé, guddiyaré duñr diyé, oinno oinno zagar mazé de tará citizenship loi félaiye. Rohingya bekufor bazar ókkol onora, aijjó zodi se RSO r nam dóro dóile, beci gollotot táiba. RSO r uore Allar laánot nazil óiye de attú 25 bosór age yián hoi fare né? RSO ye 45 bosóror mazé ekkán haim foijjonto uwá gorí no fare, sar matro no fare. RSO ye kotol goijjé, yíayo kotol goríbo. RSO ye nattefak goijjé, yíayo nattefak. Kiyólla ítarar bútore ettefak nai. Tiya foicá zará to giyé tel lutpat gorí háiye. Hotá buzílen? Tóile héndilla uggwá nattefak jamaat, héndilla uggwá napak jamaat, híbaye de asé ham goríbo de yián. Onora zodi se yián dilot mazé zodi se itminanor sáte zodi se mani loiyo de óile, sobse boro gollot. Hotá buzó né? Rohingya koumor bútore endilla uggwá napak jamaat hoó de íba honó hoó né? RSO. Híbaye zindigir háyator mazé 45 bosóror mazé kessú gorí no fare, age gorí no fare, ehóno gorí no fare, sar matro gorí no fare. Age ziín goijjíl, ehóno hín goríbo, sar matro hín goríbo. Age de asé koumoré lutpat goijjé, dhahaiti goijjé, zulum goijjé, yíayo hín gorí, refugee camp ot hín gorí de. Zibá niki de asé, tarár leadership kuklin, tarár RSO r leader, boro zibá asé íba. Tobe uzu uzu hoó diba lage. ARSA lekinore faile buk buk mari hoó de meçi bútore gela di félo. Inore hoó de Allaré no dhoraiyó, koumoré no, insanoré no cormaiyó. Ítarar leader zibá niki Koilin. Koilin hoiyé de hotá iín. Iín aijjó foijjonto mojud asé, onora ze honó uggwá manúic bái ende zodi se só dile faiba. Tóile héndilla uggwá nasaista jamaat, na taráttu dinor buz, na elomor buz, na imanor buz, na koumor dorod, na koumor muhabbot, na maa boinor ijjotor hefazot, kessú nai. Héndilla uggwá jamaatore zodi hi, hér bútore ekkán hotá yián asé. RSO r mazé ziín niki dami dami fuain accíl, beca beci dami fuain accíl RSO r mazé. Sina kúli di mumkin zade fuain ín RSO r mazé, RSO r mazé accíl. Fuain ín hoçé hoó fare né? Ehón halotor mazé Abu Ammar Jununir fuain, zedin Abu Ammar Jununi, Alikin ARSA r leader zibá niki de asé, Abu Ammar Jununi sáb íba Arkanor mazé goillé, hédin ítarar fuain ói giyé. Hotá buzíla né? Ere ziíne niki awaz der, RSO r, RSO r, RSO r hoi, zeb bóri adde, fet bóri adde, guddi adde, duñr duñr. Ziíne niki RSO r tarif gorer, ín leader ókkol duñr de. Hotá buzíla né? Tará zaiyó mani bula borti mari, tará beci tarif gore. Mogor maijjar uore de, ere de asé, tará foto maribo goi, video goribo, hodi ín añára maijji di, ín añára zani di, añára fari di, añára barik de, añára kabil de. Tará sifat udda hín. ARSA lekine zettót ham gorí félaiye de, ekkán video do bair no gore. Hotá buzíla né? ARSA lekine ze ham niki de asé Arkanor bútore goijjé, ekkán video foijjonto bair no gore. Kiyólla ítara ham goríya de tolla. Uitara ham goríya no, ítara dahóiya. Ítara zettót foto dahóibo, ítara zeb bóribo, fet bóribo, guddiya bóribo, duñr di faribo. Ítarar moksod ziyán asé, RSO híyan goittó sar de. Ehón halotor mazé bas maincé de asé, hoó de ki RSO hoó de. ARSA loi mili giyói. Yián la yumkin, hotá yián biccác no lage. Ji, ji, mor bái, beca beci cúkuriya, hás gorí murubbi bar kilip fán onora fúinno de híanolla buli. Tóile añárattú buzá foredde, añárar hon tonzimmaye añáralla sóiyi ham gorér, hon tonzimmaye añáralla sóiyi ham goríbou, yián añárattú saá foribóu. Fura koume haré sofot gorér, fura koume haré muúntu diyé, yián añárattú saá foribóu. Añárattú lidare ki hoór, hon tonzime ki hoór, hon pablike ki hoór, yián saá noforibóu. Allaye diyé dé añárattú zar boitta tattú demak asé. Añáralla sóiyi ham hone gorédde, yián saá foribóu. Añárattú beggúne théli híbare muúntu di honókka ham gorá foribóu. Endilla añárattú ekká honókka mosibot óiye, mosibot ínottún uddár óibolla hétarare dahái diya foribóu. Eén óile taráre sofot gorá. Ze honóggua aijja tonzimor nam loi nohoó, ze honóggua mujahétore hoó, ze honóggua mujahétor ham óilde koumor sofot lon. Koume sofot goillé tonzim íba muúmikká zai faribóu. Ze maincé añáráre 40, 45 bosór fán honókka ek thiañr fáida gorí di nofaré, hé maincé añáráre ehóno gorí di nofaribóu. Añárattú ze añárár fáida gorí di faribóu fán lage, añára híbare muúntu di ham goríyum. Acá gorídde onora buzí faijjó. Añár bídiyo eddúr mazé céc goillám. Hás gorí Arkin Super TV cenel saiyó de yíanolla bóli mor báiyain dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.